Masikhesen ze eminye imibuzo esebenzisa ipercent. Sizawuthike ngokumhlambi, tiqala kulonyaka kwingxo yamali yami dine R95. Dipinde ke ngokuthi le ngxo yamali yakhula aphenyakeni, iyakhula ikhula ngo15%. U15% oyanye ndithi u15 ekhulwini anye ngu15 izinto ezi-100 ingxo yamali yami ikhula ngu15% into endifuna kuyazi into bandizaba namalini ngoku xa seyikhulile ingxo yamali yami ndishiyeka ndibenamali google singekawuphendulile umbuzo masikhe si ucinge ba sino kuphendula njani lona umbuzo Upendula kufuneka ukhumbule ukuba into endifunayo ku 15% kala 95 rand 1 dependent mti banise no 95 rand wami andiqale ngayo ngoba ndiqale ndine 95 rand apha le 95 rand yam iyakhula ngo 15% so kule 95 endimbali apha ndizawo kongeza ngo-fifteen percent ndifuna u 15% percent ka-ninety five rand ndizawubhalalaa fifteen percent njengedesimal siyamazi uba xa umbhala abe uzoba uzawba ngu-zero point one five ndizamphindaphinda ngo-ninety five ngoba ndifuna u 15 percent ka-ninety-five lo ndizawuba noo-ninety-five ndidibanise kuye u 0.25 point two five umphindaphinde ngo-ninety five ndifuna ke ngo ukwazi uba ndizawuba namalini masikhe sifune kuqala uba u 15 percent ka-ninety five lo uzawuba ngubani ngoba sithi i 95 five rand le yami endiqale ngayo ikhule ngalo fifteen percent ka-ninety five rand ndizawuba no ninety five ndimdibanise ngoku ndifuna ukwazi ungu ngu uba ungubani lo fifteen percent ka-ninety-five ukufumanisa ke ngokuba ngubani la fifteen percent ka-ninety-five ndiphindaphinda laph point one five ngo-ninety five ibhala apha ngoba ndizawudinga ispace sokuyibhala lento Ndiza uthi -ninety-five umphindaphinde ngo-zero point one five pinde ngo umphindaphinde ngo 5, ungu 5 kundithathe u-two ndimbekeha ndi pa ndi twenty five ndibeke utwo phaa phezulu u-five umphindaphinde ngu-nine 45 five ndiphinde ndifake nalathu ibe ngu 47 seven u 1 naye ndizawumenza pha impendulo yam ke ngoku izawuba ngu-fifteen 15, ku1525 thousand five hundred and twenty-five ndifuna ukwazi ba i imali yam ibaphi ndizawufika ndiye ukhangela phaa izawuba phaa indinike u-fifteen point two five kodwa heyi ingathi ndenze into erongo apha yima ndibone u-five times xa umphindaphinda ngu-five ngu-twenty-five na nankyala ti am u-five times nine uzaundinika u-forty dipin, five ndiphinde ndiyidibanise notwo ndifakelaa zero phaa no-one ndimaye u-five plus uzero five useven xa ndimdibanisa no-five ngu-two ow oh, nantsi inxaki yam ndifake u-fifteen pa kodwa ufan uba ibe ngu-fourteen point two five ithi ndikufuna ukwazi uba ndiyaze njani ukuba ndiphazamile ngoku be ndifaka u-fifteen point two five into endiye ndayikhumbula kukuba u-fifteen percent ka-hundred ngu-fifteen Upa u15% ka100 ngu15 u95 umncinci kuno 100 lento ithetha uba u15% ka95 kufuneka abe mncinci kuna 15% ka100 ithethe ubake ngoku ubanga la14.25 Ti abone into endiyenzile uphandithe xa ndibanisa amanani amandenza kakuhle kengoku ithethe ubandiza abano 95 ngimtidibanisa no 14.25 u 95 xa sendimtidbanisa kengoku nalapha 14.25 uzawindinika imali yam andinayo kwingxowa imali yam isokhula ngo 15% i95 rand yam engu 109 rand 15 cents i mean hundred and nine point two five so ngu-hundred and nine rand ne-twenty five cents imali endizoba nayo kwingxowamali uba ndiqale nge-ninety five rand ekuqaleni yakhula ngu-fifteen percent imali endizawuba nayo xa sendigqibile izawuba yi-hundred and nine rand fiftyne-twenty five cents masenze omnye umbuzo Masiti mhlambi ndiqala ngemali ethile endinga endinga uyazi ngoku Masiti pthambi le mali endiqale ngayo iphakwe ngxoxo mali yam ifika ikhule ngo25% ukanye ndithi u25 wekhulwini isokhula ngalo 25% imali yam imali endizawuba nayo izawuba yimasiti mhlawumbi yi-hundred rand ndizawuba ne-hundred rand isokhula so cool. bendinamalini ekuqaleni uqaphele uuba andithi le hundred rand yam iyakhula cool, ngaloo twenty five percent ndithi ndiqala ngemali ethile ekhule ngo-twenty five percent ndazo bani hundred rand ekugqibeleni Kengokuke uba ndifuna ukuphendula lo mbuzo kuzawufuneka ni thentithe uX mhla umbi ndithi yile mali andiqale ngayo le endinga hayazi ngoba andiyazi ba imali ni ndizayibiza ngoba nguX le mali andiqale ngayo izabangu uX Kengokwesiza ukwenza ukufana nalambuzo obesiwenzile ekuqaleni siyamaziba u x1 ukhula ngo 25% ithathi bazaba ngu x ndimtidbanise no 25% ka x kufuneka andinike u 100 izaba ngu x ndimtidbanise no 0.25 x disa vumana u 100 ke ngoku ke ndingadibanisa laa manani angaphambili kukax apha sino-point two five kodwa uyayazi laa x lo uba kuno-one ngaphambi kwakhe noba andimbhalanga ndizambhala ke ngoku sizawuba no-one x umdibanise no-zero point two five x akunike u-hundred ndizawuthatha ke ngoku u-one plus u-zero point two five koba momabini lamana ni aphambi ko x dzazufumana u100 u1 plus u0.25 ngu1.25 so ndizabana 1.25x ufuneka andinike u100 ubona aka ayinzimanga lombuzo aka mzimanga lombuzo esiwenzayo apha ngoba intweni siyaziyo ntoba sinemali ethile ekhula ngo25% isokhula nda vumana i100 kengegoko uba lento awiqondi kakuhlaba kwenzikani ungaphinda uqalele ubone le video okanye ulinde ndiza kwenza eminye imizekelo masikeke ngoku ngoba oluhlobo lwe maths ibalulekile uyingayisebenzisa nje yonke imihla ngoku ke ufuna ukwazi ukuba ux ungubani ux wam uzaba ngu-hundred over 1.25 point two five okanye ufuna ukwazi ukuba u 125 point two five 100 masike hundred masikhe siphinde masikhe sifuna ukwazi uba u 125 point two five lo ungena kangapi kula hundred kodwa ke ngoku uyabona uba andinandawo yokubhala ithike ndiqale ndikhe ndisuse le ezinto ez endizibhalileyo ez, ez apha olu hlobo lwale mets kfuneka uyiqaphele ude uyiqonde uyazi uba yenziwa njani ngoba yeyona metsi ibalulekileyo anditsho uba ezinye iintlobo zemetsi azibalulekanga kodwa lena ndiyisebenzisa yonke imihla Nawe ndiyaxhuqonda ba usokhula uzayisebenzisay yonke imihla nawe oluhlobo lwemaths Kengegoko uX ungub 100 over 1.25 difuna ukwazi kengoku ba 1.25 ungena kangapi ku 100 niza ufaka o zero hapa niza upekelisa la decimal ndise ngase kunene kabini iyipapa ngoku 5 ithethe banalapha ufune ndiyibekelise kabini ndiyoyibeka pha dithi kengoku u 125 ungena kangapi ku 100 asakangeni ungena kangapi ku 1000 ungena kangapi u 125 ku 1000 ungena kai 8 u 8 times 125 wa new 8 xa umpinda pinda ngo 125 uzawufumana u1000 ndiza ubhala kengoku u1000 wampha ndisuse u1000 ku1000 unga inga lento zila decimal xa ndisusa u1000 ku1000 ndifumana u0 ndiza wehlisa u0 lo opambi kwe decimal u ungena ku-zero 0 zero 0 abalandelayo aba abanani ngxaki ithet bake ngoku imali yam ebendiqale ngayo ibiyi 80 rand uba imali endizawuba nayo ekugqibeleni yi-hundred rand ngi eighty rand endiqale ngayo le nto siyayibona uba isebenza njani ngoba bendine malini ekuqaleni ithi le nto endigqiboyenza lo mbuzo ngoba ndigqibowenza uthi bendine-eighty randi ekuqaleni yakhula ngo-twenty five percent isokhula ngalaa -twenty five percent ndizawuba nale hundred rand uyayibona ke ngokule nto uba isebenza njani bendinenamba ekuqaleni esiyaziyo endizaiyiphindaphinda ngalaa one point two five kufuneka indinike u-hundred ela nani elindalo e, ngu 80 yile eighty rand ubo uyiboni lento nto ndizawuphinde ndizame ukwenza eminye imibuzo ungakhathazeki